Краснодар, Ставрополь тӑрӑхӗсем, Белгородпа Тамбов тата Воронеж облаҫӗсем. Чӑваш Енте Эпир Раҫҫей ташӑ флешмобӗн эстафетине хутшӑнчӗ. Саратов облаҫӗнчен йыхрав йышӑнчӗ. Ӑна Украинӑра иртекен ятарлӑ операцине хутшӑнакан ҫар ҫыннисене хавхалантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. «Эпир Раҫҫей» акцие хутшӑнакансем харпӑр хӑй регионӗнче вырӑнти кӗвӗ-ташӑпа паллаштараҫҫӗ. Ҫар ҫыннисене хавхалантармалла флешмоба старт параканӗ – Ростов облаҫӗ. Вӗсем пуш уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Краснодар тӑрӑхӗпе Воронеж облаҫне эстафетӑна йышӑнма ыйтрӗҫ. Ташлакансем ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин каланӑ Раҫҫейӗн ҫарӗн салтакӗсен паттӑрлӑхӗн национальноҫӗ ҫук. Эпир Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ халӑхӗ. Ҫӗршыври кашни ҫын Тӗрлӗ халӑхлӑ, вӑйлӑ, мӑнаҫлӑ Раҫҫейӗн пӗр пайӗ тенине мала кӑлараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем аякра юлмарӗҫ. Чӑваш кӗввипе хусканусем тӑваҫҫӗ вӗсем. Эпир, чӑвашсем, эпир юрататпӑр хамӑр ҫӗршыва, хамӑр йӑла-йӗркене. Ку акци ташӑ чӗлхи те пурне те пӗрлештерме пултарнине, вырӑс халӑхӗн вӑйне кӑтартать. Эстафетӑн тӗп палли латинла «З» саспалли. Башкортостан, Удмуртия, принимайте эстафету! Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Иритков.